Media song no norok sini bagai tini norok coverage kepe mang bagai actually sini norok kena di promoter YTF TWF ni bisinti kaisa kotor ma lu kutum panana ni thangai tongo tayaro phaiman ja phainai sini hani bubagra sini maharaja Radit Bikram Manikya bo phainai gatai sini oroni local MLA sini service jit kolai bo tongnai tai sini joto active warriors block president tai ewang ma MLAs, MDCs, EM boro kena phaiman ja phainai sini kaisa luku kutum panda obono kaisa sini borono sing kaisa message yakabak sengkok pinani je thanchani bisinti choba khayei choba kaplaing nani hisi ase saro so jemi BJP rang choba joining khamini amtini tom samno BJP joining sabo khayaba actually ang saimania ang khana ka borok chasi ko sini bus kango or kaisa bus ba 3 hoite 4 gonda a jaga borok khakya around borok 500 400 amo takar zolani portion ya abu yang ni phaisa ase kau ka abu a jaga abu khana ka je borni hall soba tona na mani borok bangnani bagise borok amhai ke makhayo so ang belai muni kothok boroni borok bangma se a 3 gonda so borok pungya haisi 3-4 gonda so borok pungya ngke abo bumti he borok bang mangkun palmaliya sinaji tripura hastewo tabuk jotoni siwulu koro Tiprasa motha te bubagra tam khaitong Tiprasa ni bagai tam khaitong abo sing khungbai sanai nangi haisi social media ni platform mo jesepano joining tongdi jesepano ngoi tongdi ang khainai abo kono factoring ya hai takarjala hai jaga karon takarjala omongkha publikok sana tha hangkai Tiprasa ni bagai joba khayei Tiprasa ro o jaga o totally singsiu haisi sing thangnai bisi gebangma gedengma sal sing thokok jamana singsiu so abone om hai takarjala ba am hai kono factoring ya am hai fake am hai angka sana hai fake joining oro fakya Tripura ni chief minister bini jagao hangka belai laisme singja ko kaisa CM ni program o hazar se borok ya abon se sikang sini railing ka a railing ni 3 guna point borok kare abang samani ko ya abo media ni bisinti joto nuk khaisi abo jong nuk khar thangai borni hall program to na amti goto bilu kok sabai abo saksang te saksak lasi buruna mochungo sabjani sakang semia sabjani ang bung to mai actually ngama keno nungnai norokhana media ni bisinti takarjani borok thanchano bise khamjak thancha tongoi kaplainani abo sini choba haisi